Habani ba'arian Parih sultan kapucat muka dua perkara ingat masanya Nyan kejet menan limah bak rupa Yang fon ingat kein si bayan Gasih ngan sayang hanangan pesak ingat kedua Han patut menan ane boh mamplam kaji petuka Jiteka benci hana legase Ban ija putih gelap kesumba Jidang bak hati si bayan pedih Nami segepe camplingan lada Masanya nema pare sultan Nema hai Tuhan wahidul qahar Pacun arian pinemo sajan Menawa bangun ban nema suara Allah Tuhan gata ke yang te dengan ilmu lengkap dumarata ubah amanat ban wasiat gure akai kadunge mata kabuta harta rugo getanyo male dikea meribe rakyat panglima hanji tim timo mamplam lun sebe Barawa lompade ngan gok kabuta Bak gata Tuhan jina lun pegah Lun harap limpah nikmat sejahtera Daya upaya hana lekilah Menale teha netuk bersigra Ada han menan neberi bermati Halun jet yang le muka gop yang nak salah ngan bena Dudo cit lahi bau ro pagi di padang masya Menan kebangan pare sultan Nema hai Tuhan wahidul qahar Lebih tan rugo lagi ngan sayang Umpama intan karet lam jiwa Pare sultan laju ne bedah ne wa urumah ubah judonya Ne esen bacun laju urumah Hana tat mehmoh lagi biasa Ne wa urumah ba'din adian Urawapi malam laju kasinja Telih makan parih sultan Gejak tiduran di atih getah Cutnya adian tema-temanyang Tuan kupakan tan sigra Parih ne seut cit hana sakit Hana luntukan berat anggota Temana jaih cudin adian Tengen lipansan pantah tan sigra Tulih nyan bedah parih sultan Nengui pakaian alat senjata Nebaca doa lake bak Tuhan Serta sajan ingat gurenya Netren lelaju parih berjalan Rat jurung pekan bak simpang dua Bak jambo limo Said burian Tengah poh rantam jipegah habak Parih ne mesom diup seladang Dengar habaran urang poh cakra Po ase gampong temanyang yonyan Ubah burian laju pariksa Wahai tengku po pakriban jalan
pasai bomam plam yang pareh pula pakriban tengku nejet metaroh sehingga neboh ngan tanda wata barupa bangan tengku tan sungguh lage kaputoh netepu bahasa temaji seot Sa'id Burian bijeh mamplam nyan kalun petuka kaji juk kelun oleh si bayan dengan sebabnya hana syok sangka jika poh jaro poh ase gampung sabit ban khun lon he tengku raja kebit metuah tengku yang polon umpama tiung jilup lam cintra lebih tak baka pocut si bayan mengsi dropitan yang menan rupa dengan tengku po sabetan wazan umpama intan dengan mutia jibedah ledang jigrom melambung ulerak mekong tepak ngan bara tengku metuah bakni roh untung nejak ngan payung negi dua guda baik meteme dum'in si bayan hana teladan dengan tapesa kebit banlon kun hepolon tuan cutnya si bayan napet perkara pertama rupa kedua budhaw kelhe perango yang kepen bangsa payah tamita yang menan bago dalam nangronyo banding jihana po ase gampung menan habaran Sa'id Burian hati tat muak jika tep jaro jikun bah menan parih sultan nedenga haba timalam bedah Sa'id Burian jico boh mamplam laju ji pula timoh le laju meboh pirijang jibri kerakan bandum jirasa po ase gampung marit lem yuhnyan ubak Burian jipegahaba wahai etungku yang polon tuan ane boh mamplam bek tengku baba lon takut megah ubak sultan tengku lon tuan nepu buat zina dengan perumah pare sultan cutnya si bayan ane musalla lagi ngan pare bekroh ne mecang pocut arian digop nyan dua